Teman-teman, saya sudah selesai makan, tadi juga sudah bersih-bersih, juga ganti baju. Kali ini saya akan membuat tenda ya, tapi tidak di sini karena takutnya ada ular di sana. Kita cari tempat yang ya agak sedikit rindang, tapi pohonnya nggak terlalu banyak. Mungkin ikuti saya untuk mencari tempatnya. Oke, saya sudah menaruh tas saya, juga ketelnya di sana, juga saya sudah membawa mug ya, ini gelas untuk nanti buat kopi. Jadi mungkin saya memutuskan untuk membuatnya di sini karena tempatnya juga lapang, tidak perlu untuk meratakan tanahnya ya. Oke lah kalau begitu, yuk. Saya akan membuat tempat memangnya di sini, mungkin karena ada kayu. Ini untuk mengikat kayunya untuk atap ya. Lalu di sini juga mungkin buat tumbuhan kecil di sini. Ya baiklah, mungkin kita akan mulai mencari bahan-bahannya. Ayo. Di sini saya menggunakan pelepah aren untuk penyangga atapnya. Lalu membuang daun-daunnya, siapa tahu nanti bisa digunakan. Lalu saya mulai membersihkan untuk tempat berkemah saya. Di sini tempatnya rindang, kalaupun hujan paling cuma hanya tetesan air sedikit-sedikit yang akan berjatuhan. Sini saya mulai memasang tiang penyangga untuk atapnya nanti. Hari pun mulai gelap, jadi untuk tangkapan kamera juga akan sedikit gelap, jadi mohon dipermaklumannya. Di sini saya menggunakan daun pelepah aren untuk menggunakan tali. Saya membuat tempatnya sesederhana mungkin karena hari juga sudah gelap, jadi butuh cepat-cepat untuk tempat berteduh.
di alam tidak membawa apa-apa ya, hanya membawa saja sabit aja. Jadi tali saya menggunakan ini aja karena ya lumayan kuat lah untuk seharian di sini. Buahnya saya buang, bisa dipakai. Hidup di alam memang sedikit rumit, jadi kita harus siap dalam segala kondisi yang berbeda dan cuaca yang berbeda. Saya menggunakan daun pelepah aren untuk alas tempat tidur agar lebih hangat. Saya menggunakan daun pisang untuk atap dan alas tempat tidur. Ya, walaupun nanti ada sedikit hujan, mungkin akan lebih melindungi diri saya karena daun pisang ini juga tidak akan tembus dari air hujan. Baiklah, tendanya juga sudah jadi ya. Karena sekarang bukan musim hujan, jadi saya buat sesederhana mungkin untuk melindungi dari embun ya. Mungkin hari ini saya akan buat api unggun di sini agar malamnya tidak dingin, sambil membuat kopi agar lebih menghangatkan tubuh. Yuk, kita mulai mencari kayu bakar. Mohon maaf ya teman-teman, karena hari sudah gelap jadi tangkapan kamera mulai menggelap dan hampir tidak kelihatan muka saya sama sekali. Jadi hari mulai malam, banyak juga terdengar suara-suara aneh khas alam liar, mungkin agak sedikit merinding. Oke, karena hari sudah malam, saya akan membuat kopi dulu. Setelah itu baru saya akan tidur, karena besok mungkin saya akan get out dari tempat ini ya, mengakhiri petualangan ini. Baiklah, kita mulai membuat kopinya.
karena saya sudah membuat kopi, jadi badan saya juga sudah hangat. Saya akan tidur di sini bermalam. Mungkin besok kita akan ketemu lagi di pagi hari. Jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini ya, untuk channel ini berkembang. Jadi saya bisa membuat video yang lebih menarik lagi. Terima kasih.